Umor soksukya bwrwino Eco Park o twlangwi romphre patimung bai khoroksa sikla romjakha. Patimung rwgwi sai mankha Kolanpur PS bai khobjak amchaini khoroksa umor soksukya bwrwino hamjakma halogo khiklainai Bormura Eco Park o twlangwi nai romphreka Sipaijala hangkor bai khobjak Sonamura PS o tongma Salka Durlobh Narayanpurni khoroksa sikla. Bono tabuk romjakha. Patimung rwgwi teibo sai mankha Telamura PS ni OC Rajesh Debnath sawi khna rwkha. Sonamura PS bai khobjak Melagor Salka Durlobh Narayanpurni sikla Kishan Debnath, buphani mung Krishnodon Debnath, bini umor 23. Umor soksukya Kolanpur amchaini bwrwino Telamura PS bai khobjak Bormura Eco Park amchaio twlangwi nai hamjakma ni kok rwui nai bono romphreka. Abo tei aboni logi logi o bwrwini mangpili sitrano Facebook account swnamwi nai viral bo khlaikha. Tei bwrwino blackmail bo khlainani naikha o chwla. Patimung rwgwi Telamura PS o kaisa mamla bo naharjakha. Tei Telamura PS o naharjakma mamla number wngkha 33/2024. Tei abono IPC 376 within bracket 3, 506 tei POCSO kerong rwgwi 2024 ni 4 number raida twinai kaisa mamla bo choli tongo tabuk. Tei o siklano tabuk romwi nai sakham, repeat, o siklano tabuk romwi nai dorbar nogo tisawi remand sanjagwi tongo. Patimung rok rwgwi teibo sai mankha, yang khaksa phaising omotwi hai khe hamjakma halogo bwrwino twlangwi nai romphre nai viral khainai siklano kwrakni slai kwrak majra rwnani bagwi lukurokni sanmung. Tei babaisa phaising tabuk obotwi khe raida chaya twi Facebook, WhatsApp, Twitter hai social media platform twi hamya mangpili rok awaijakmani pirjakmani twinai naimwthangrokni naikolmungno twi bo tabuk khorang tisajak. অভিযোগ করে যে ওনার নাবালিকা কন্যার সঙ্গে অবৈধ কিছু ঘটনা ঘটেছে। তো সেই সুবাদে কল্যাণপুর থানা থেকে আমাদের তেলিয়ামুড়া থানাতে একটি জিরো এফআইআর হয়, যেহেতু ঘটনাটি আমাদের ইকো পার্ক সংলগ্ন স্থানে সংঘটিত হয়েছে। সেই মোতাবেক আমরা যে অভিযুক্ত কিষাণ দেবনাথ, বয়স 23 বছর, ওকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি এবং স্পেসিফিক একটি আমরা মামলা নিয়েছি, যার নাম্বার হচ্ছে 33/2024, 376(3) অ্যান্ড 506 IPC। তাকে আমরা কোর্টে সোপর্দ করেছি গতকালকে। তো গতকালকে হলিডে থাকাতে আমরা রিমান্ড পাইনি। রিমান্ডের প্রক্রিয়া চলছে, আজকে রিমান্ডে আসবে। স্যার, এই ধর্ষণের ঘটনাটি কোন জায়গায় হয়েছে, কিছু কি জানা গেছে? যেটা যতটুকু আমরা তদন্ত করে জানতে পেরেছি, বড়মুড়া ইকো পার্ক সংলগ্ন কোনো গভীর জঙ্গলে হয়েছে। আসামিকে কি রিমান্ডে আনা হয়েছিল? আমরা লিখেছি, কিন্তু কালকে হলিডে থাকাতে কোর্ট সেটাকে রেসপন্ড করেনি। আজকে আমরা আবার প্রসেস করেছি, আজকে রিমান্ডে আমরা পাবো। মেয়েটার সঙ্গে ঘটনা হয়েছে, মেয়েটার বয়স কত? 17 প্লাস। 17 প্লাস। তার সঙ্গে কতবার ধর্ষণের ঘটনা হয়েছে, কিছু জানা গেছে? সেটা এখনো আমরা তদন্ত করছি, তদন্ত করে আমরা বলছি, তদন্ত অধীনে। Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala, Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kisa kokduk number 8575827871. Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College, Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashree College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosora, Tripura. Kokduk number 9873673875.